Tshwara doctor ka sa ga champion eme ka manto doctor o tsena ka fa studio ka fa tsele studio sa se beile kwase ele Saturday a betsa top 40 ka ba betsa ona se betsa Saturday Avenue ka ba ne le bitwa a tshwere thulaganyo a eme ka manto a na sa dule Saturday ne o ka ra o tsena mono tla kra champion eme ka manto go tloga tsena go tlela batho a eme ka manto a tla show ai champion ai a fune o bona 2.1 ke ka a utla ba fune re banna a etsa ntwenyana e ka nya utlwala a sa utlwa le tsele re le ke tshwanwa sa metsetsa doctor yes ke nete no re bua ka ene re theoga dikele di bate re mo gopola doctor good memories yeah I think har ka tsaya show ya today doctor re be isa mo ra gopola di memories tseno rena le tsone ka di ngata ngata I remember one of the days like mona mo leke Friday champion mo leke Friday ka go itiragetse ja do mo leke Friday you know Tempe I will say Nabile ne ke le role model ya sometimes one or rata blind Tempe na sabatle next Tempe na sabatle I will say na I will say ne ke le ona nguka jola ka role model you know why ke chojwana a ke qeta o nyala ane ke nyala kgetlo beti beginga ne ke kena ne ke etsa show ya nya monintlo mamedi ke live iqephela ka la Facebook la Pastor November and Victorious Faith Ministry the TikTok on ke live Pastor November and Victorious Faith Ministry TikTok ke Dr. November ka Pastor November so nna le Tempe nna ne ke kena ka ka 5 ka 6 mo ka 5 ka 6 nale Tempe ene ra ba tlo kena bona ka be ke ka nna ke tshentshana le apostol so ene re ha ke tlo kena nna ka beke ya hao ka beke ya ka ne ke tso bo koropas half pass akere ma tsana ka 6 yana le lokulule ka beke ya ka mo mamedi ya ka ipaka ne ke tswa ka studio ka bo half past 6 ilori we end up say rana bo show sa khonsele khasile a ke show the way ne rutlwana ka teng le champion le nonkululeko the way now ha ke peta o nyala ke be ke isetsa mosodi wa ka nako eo ex ya ka ke mo isetsa malomo ntho mo sebetseng so ke mo isetsa malomo mangata mo bona champion ayere champion le ke isetsa motho wa island asa bise malomo le mariana na sa o isa o a ke sa o pula mona mara take o plan kana yents ke ka tlo wa bona mona dula teng a bele di rose a di beile a buletse bata a buletse bo metsi ka mo bateng a kentse le dibitsa tsetsa malomo nyana manyane o bona la di ba polisiana go le shape champion I ain't seen to say so a rata njwetsa Dr. November ntotsana ke dinka we Dr. November ntotsana ke dinka we no ne a bona ke tsama ka di bike o bona ha ke champion o sana le ona be ya mono ba ke re ona be ya mo asabatli next nini a tsama ka Toyota ba tsona le a ba sabatli next no champion ayo na rata re ne re lwana nna le ena ntse ne re qabanya ho le ke bohlasa ba dikoloi ne ke be ke mo manya ke champion champion le hlaso ma dikoloi tsa so ha qeta o reka ye ya Toyota e tseo na sabatli ka yona sabatli I best data se doctor ele tsheka bogubedi ka a koloi ya ka ere sa batho isa koloi yo doctor yeah no patriele ba modimo you know na ke utlile bohloko but there is something that e ke batlang le mamedi a ithute yona ke utlile bohloko but again I celebrate you know ke celebrating if champion modimo o na motlisele fatseng for a purpose ha ka lose mpo doctor maybe give me champion haka loser purpose because each and every person in modimo motlisana fatseng there's a purpose ka yena a ke ba tlo share ke ba tlo kana le ntse nda te modimo but when Johanna a tlo tswalwa
Johanne ha re bua ka Johanne when Johanne tlo tswala lenyolo le fitla ho ntho o Elizabeth samle mtato kana ke mang ke tla ntho ke mang ke tla mo pula ntato wa Johanne lenyolo ile ro yena le tlo tswala mora mme le more le bitso la Johanne hobane o tlo yetsa 1 2 3 4 ongutwa ndati Johanne ha tswala it came for a purpose ona itse purpose etle modimo na motlisitse for a purpose as much ntato wa hae ini mmewa anana le batswadi but hantle Johanne na tletse a purpose modimo na motlise purpose now o sebedise batswadi ba as a transport transportant Johanne yes the same le Samson ha tlo tswalwa lenyolo le jetsa nne wa Samson re bona ngwaneno o tlo lokola bana ba Israel ke ene ke tlo mo sebedisa lokola Samson lo tsana na le batswadi but at the same time he came for a purpose now rena le bantu ba o ntate modimo ba tlisa lefatsheng we come for a purpose in that it's just that batho ba fihla re lahlela le purpose ya ntate modimo I'm telling you that now batho ba tsona le champion ke mo hlompha ka tsele makatsang champion o na etsa show le nonkuleko angutu onetana na nonku champion o iwan the way champion na rata ba mamedi ka teng ona rana show ke be kweteletse ke romela nonkululeko a message ke nonkululeko you are absent akutlo boteng ba win show ne ke ba mamela and when ke utlwa ona le ntho e wrong ke bana ba tsebana ke ba jwetsa ke ke utlwile solo ke nonkululeko ne show ntho champion una rana show ikarumo mo mamedi ka ipaka now when you see when u checka bophelo ba champion na kwa nyana yena yo ntate modimo a re ka dinyenyena ntate diamond we ngotsi dipelong tsa Free State we ngotsi champion we ngotsi that re na le di presenter tsa sebediseng di radio tse kgolo but re ba libetse ntate because ba bang ba bona they were there ba ne ba le radio hona le batho ba tlang radio thole fela o tla radio just because yena o ba tloletsa mina but champion ntate una pelo ya high in le batho and I will tell you that man una tlise modimo na motlise for a purpose and we all know champion ntate ne se moruti but nona le nako yo champion mo mamedi wa ka ratang o mona chinchi o mutla chinchi le gera a betsa se fela Saturday ka re a bua le dipelo tsa batho ba le champion o na le sa batho ntate that man nna ke mo celebrate mamedi wa ka ratang I'm just selling. I can't handle routine, but one of the things you're talking about is to celebrate. Is to celebrate the life you're champion. Because that man, when you know who's on your team, Arcadi million, someone who impacted so some. When I let bat champion on a belly deep pillow, champion on a table, belly pillow moto. Mama made champion on a table who belly pillow ya moto. I champion or celebrate. Mammy, Muton Center must celebrate. As much real but at the same time we need to celebrate. But what we're about to talk about lelang ba go hona about to ba tlang le fatshe a qalohla aba felle qalo hona le batho ba hlahang o to hlaile o qadile bophelo o qadile o hlaha aba felle qalo ba bang ba ntse ba exist le today mara re tsebe ba etsang hona le batho ntse ba phela mara re tsebe nix. They don't know about it in the fighting about seven people about it in the fighting. I respect that man. Nike champion Rutile Busukumarantate, we yent and I could know you Mudimarka Milleniona, Kawen and that we are happy, and I'm happy. Can celebrate a block of friend. Leo said I'm going to celebrate you, man into memorial service. I'm going to celebrate Bupila champion this Saturday. I'm going to celebrate Bupila Mamushimanaka. Get proud champion. You can say motho na itse people kuri ona bethu na go ekana molahasi yes but mona kwenye friend the race friend the good fight Mamedu uneke kwa mu predictor o uneke kwa champion Mamedu uneke man nini uto ke muruti champion mu Mamedu no ka mukwena champion uno uka champion uka mampudi umutla jwale asa le dipelo Don't accept work entertainment.
Ai doctor. Ne ke mo founela ka Saturday rona so ke re Mokwena champion. Ke re champo. Ora clip engwe ne ke mametse the other day doctor ha ntse ba etshameka just after a tsa go tlhoka. Are nna ke kena kapa ke hla mono ka sere ke nna motho a tlo etsa ditjhe. Ya o bua nnete. Ena a ne ga tlhaga doctor no go ipotsa. Ke mo ka lenyana o mkhusenyana. O bua nnete. Ke mang. O bua nnete. Re a tshwara microphone. And very brave. Era bulele microphone. Era bulele microphone. Era bulele microphone. Champion we yentse ntho ha ntate. Hona le batho ba kekeng ba o lebala ba o ingotse dipelong tsa bona forever ntate ke re mo mamedi ba bang ba lona le hoja le mollela champion o tshwantse le ne ba bang doctor ba mo itse ba bang ba mo tse so ha ba mo itse ba ke se bona champion mo kuranteng fanda ba bang ke re ke mona mo Facebook a trainer a re ntse ke sa itse ke yena Mokwena champion a re ke mo rata ka peloka e ka reng khale ke mo itse ba bang tatela ba mollela champion but ba tshwantse ba ipotsa re bona purpose ya bona le fatseng ke because ba bang they don't they like about exist hona le batho ka reng about exist le fatseng ba hona le batho ba se ka reng about existing that we thank God ka batho ba tsana le champion we thank God that a re ke mamedi purpose Motheo dumela Motheo dumela fa ba tla go letse wena mo letse Motheo FM 0713949560 Motheo dumela ya o e bele fa fatshe doctor ya hona le Motheo molena hona le Motheo letsa okay hona le Motheo molena a tshontswana mona a rile a re ka nnete re sele a re ntate November ka nnete o bua nnete re hloka go celebrate bophelo ba champion ha re bo celebrate that because o tsana go re champion yana ona ntho tsa di entse tseo runa batho ba setseng ke runa batho tsantse ba ipotsa re saletse what difference re yetsang ke eng and that let's help you mo feletse ka ntho doctor ana rata o ka funa a re 2.1 o re o etsa mona o etsa la mona re ke mo beru a go etsa tate a tshwere phone doctor ke mo shebile ke re champion e re good a re monke Motheo dumela go tibine mo rutika mo le tate dumela le ka ba tsaka re tele kae ke teng mo lo le go reditse ante ka nnete taba tenteng di bua ke mo rutika mo lwena budi saka ke nka bo tlhoka ka mokgoma khatang tampopo e ne le motho wa bohlokwa ka dilo mo tseba the days party ya mo ruti November ka kere ke mkhata clearing e ne le ga ba pele ke mona me ana interview e go gona a ke ka sa le bo thing kan ka mo te ha ona ba something it's a lot ka abitite to ready to eating e bitsa Motheo o ne le mo tsa botlhokwa ka mokgoma khatang ka nnete ya dumela auke ka nnete le fu e ke sera la ka baba o ka ba ba inda te matakala ya le thank you te matakala doctor ara a mo utlwa champion ka mona bua ko kirkeng ya hape ke nna batho ba tla ba leboa ke le bgamato le mo haura a tsa batho ke di coach o tsaba coaching that but ba na lo respecta di player more than coach ba le bala hore that player ona le motho a mentse amo baileng for I credit now support system de I arrange Mohammed are monke Motheo dumela Melanie guy re tele kae so fela ka tsedi November ina go ga go buela odimo ma on the house a ba bona ba irritating it's wonder how I know it that I do this so I mean someone like him to include the game sitting on the couch I don't know what the baba yo ai yo the people the question ana mtana ka teng le tshento no tell le go a be
tseba tshwanetse wena ha nka mphotla ai I got celebrate ya ke a leboga doctor or champion are ke se go se I agree with go se nkwa ke re champion 2 are ke sona mama branded ine ra ke re yana champion 2 ka se gohle mo a ba doctor ke sona Motho dumele. Hello. Le kae? Ke bosupa tsela. Ya, we ga itshwara sentle doctor. Doctor o tse gona le kana go ke gopola. Oi, champion marona wa rata go tsia mo khwane. Wa kana go ngwe o reditse the lead mo moshome. O twa re fune Dr November. Ha mo bolella Dr November. Dr November. Tata o twa ke moye. Champion. How get that moye? Asa o jwetsa we had a very good relationship. Where ke batla qetela this thing. Ya nto no. Ya nto le Bhamatolo. Okay. Being a coach is. I respect him. You know why? Because ke bona ba creating that champion that opportunity. And momamiro ka ratang ke opakele just I'm not going to hide and hesitate to go to na. Hona le di presenter tso re nga o imametse bo fira re motho ona ha tse bo batang radio. I interested. But in that nga coach nga champion mo be radio mo fe maikeo. You no can understand that this man we beat it into. Ono tla understand or motho ona we beat it into. E pelong ya hae. Champion mamelo a rata go re no utlwa re taman ntwana we beat it. Ene go bua le batho ba tsebana le batho ba ratang radio. Batho na le batho ba ratang batho ba sebedisang radio go fihla batho. Nkutlo batho ba fapana. Ona le motho ya ratang radio but ya sa kgathaleng di listeners. Re be re ba le motho ya ratang batho ya sebedisang radio o fihlella batho yeo radio yana leng opportunity re fihlelle batho champion le motho jwang champion a rata batho ka tsele slot ntate mno mofa dintho tsena tsa libitsong tsena tsa bo tsa locationing libitsong tsena tsa di service delivery tsa first champion into service delivery wa excel sheba doctor ne ke bua le councilor o mongwe wa councilor Sidiso wa freedom okay are champion ona tla community meeting ka di freight ka champion sa tsa batho go tsikolo tsa di wifi champion ke lo to o go meeting tsa di community o tsene ke champion mara na go e kra ka are mpotle ke a ke fitla ntlo ke fitla ka bo 12 e busiwa fitla ke ha ke 5 o senga pe ke champion una di attendant tse a ke gigi ka mona ke eng ka mona ke community ka mona ke eng mo fetso na ntate Mofeto, hence get a champion. That there's something yanta tem dimenity to the Mamshimani Rakayan. Because Pelia champion in Libato, Momabila Caratola Batoratan radio. Caleta radio, let's pinata for the Hasamamuto or radio and Falamoto. It's in champ. It is a champion. On a top I comes a heavy point. I don't like talking. Who got that Lana, Sana Mura, Samaya, yeah. And nearly message. You know, I rata ka Saturday. Ka Saturday. Champion. I want to have a top food. Top food. Ai! How bula mai ki atisapi. Don't go le one thing doctor. Khona le mo I'm sure ba ritse ba mothefa ba maitse. Khona le presenter tse di ka gopola mo le rato modisa teke bana ba mametse that time. Champion ba tshameka pina. Ha ke dile motlhala ke re tshameka e ka mza heavy point. After yone ke number 9 o tsantsa tshameke number 8 aba pheta yone so o lebetso re le man e ka re ke ile tsipina a gopola go tie mona wetsa mbe are moritse mo FM o itse o ikopa ha le batho ba tla e kwala o na le creative doctor ona ta radio ona gore ona gona le something gore okay ha e ile wrong ke bankanye ka e gona are moritse mo FM o itse o ikopa hape pina e yena ka etsa mafu ka free monna no we thank God le Bhamatolong le ka ba le mametse boso ya ka le Maurambe ka ba tshedise because le bona ba bapetse role ya bona ka tsela ka pelo tsa bona ka fela I remember ba banka le ntho champion some le Nonkuleko le ntho Leroy yes ba romela Johannesburg to improve them baba improve sa ka se hlontate
ba improvisa ka Doctor itse a khutla champ ba mutla a re nna ke tswa vei a ba ka tomato a re ka tomato ke tswa vei champion a re nna ke tswa vei tse tomato lo a ba ke tswa vei tse nna ke tswa ke na school a ke yentse ready but una ibua because of ona le power ko rona le happy ona le passionate Dr. November ha re nke mamedi da Matheo dumela. Hallo Gift. Hallo Amanda. Ja, 1 November. Wat het van Chimp onthou. Chimp was weer goed. Hy het sy dinge gedoen. Ja, ons moet bly wees daarvoor. Hy het nooit uit die radiostasie uitgegaan sonder om van God te praat nie. Hy het nooit uit die radiostasie uitgegaan sonder om 'n gospel song te speel nie. Hy het sy preachers gehad, ons het daarvan gehou. Dus hoekom ons moet really dankbaar wees vir God dat hy ons oopgemaak het, dat ons mekaar met lief het. En 'n woord wat hy altyd gesê het, voor hy uitgaan uit die radiostasie uit. Hy het altyd saam met almal gepraat, if you love someone, of if that person love you, don't ever make a fool of this person. Don't ever moenie die persoon wegwys nie. Don't play with that person. Hy het 'n purpose vir ons gehad. God het 'n doel met champion gehad. Dankie Gift, dankie Pastor. Baie dankie Amanda. Dankie Amanda. Amanda. Are no sala se le no se le fetang Chempe ha tswa mo re bua se buika modimo. Yeah. Asa sameka se hela. La ska na le piano se hela se mare ono utlwa message wa. Ke no la ngantsinya deep mo di piano ngikhala a re bulela ntata ankinya deep mo ma piano ka ba ka qeteletse kwa letsa ho moni ntlo ke gopola sa ke na tsosa batho ka difelo wena o tswa piano ka gopola kana go tse ene ha o tswa doctor go tsena champion no khule ha ba champion no khule go batla go tsena nna le le roe ka 9 to 12 utlwe le roe Dr. November ka ke mo mametsi mo motho a betsa piano ka betsa ka five no on the impact to each and everyone. No, too much. Wait, doctor, one thing when we buano champion ara to idira mo gone. Another ha ke tsene mo show. Sometimes ke tsene bosigo ka bo 10 ne ke dira show ile ya 7 na ngolwa ka 10 until 2. Champion tla mphone la are mpotle ketle. Are wa itse go mametse. Ha ke no ke tsena mo pitlana go se ke mametse ke presenter e nngwe. Hey banna Jesus. Okay. Are kutlo o re advertile ha o bhala papatso ya eng o re yana. Are e re yana le yana. Hold on for the private and I keep on air. I'm proud. Umpleletse umpangansi ke bitsa ka pule bona ke November Victorious Yes ke no ke champion ke sharp ke bua ka utlwa tsela WhatsApp a ka ba etsa sharp ke mo itse pra ko re ne le motho o sa se ka utlwela etsa wrong a utlwile ka ba shebi ana se ka utlwela that is ke re ke mo ratela ntho sebeti champion na let a face on spring sebeti ala kila ngitsa ndo kwa ku street corner a birthday ka January morezi wa mothefe mi story di tsela ka jana champion champion ma ke be ke ntho ke be ke birthday ke o khopuletse ke birthday so ke birthday ke nka dikoloi di etsa convoy le di bike man champion ba birthday le street corner ai sa rale di escort champion le ke o ka re batla birthday ya hae I celebrate ka convoy I shop and ka hopola doctor ke hopola sentle I was there ke hopola sentle champion a tla bula di khoro a ikha bona a bula di khoro bo taelo bo fokeng ba le teng mo manga bo kwela Cameron birthday ke be le convoy champion ke fina re lena wa ihloka nna bile le nna mfole doctor ke batla koloi ntate tlo mo ke re champion ke la le mamaka ntate ke re ke sa ka champion a re no ntate le ke batla convoy ai ntate ke birthday ya ka ke re mo kwela o etsa birthday account ka convoy a re mo
Mokwena champion. Yeah, no doctor ta bua le mogopula. No. Really, yene o ta bua le mo dipelong tsa rona. No. No matter I'm what. telling you that. No matter I'm what. telling you. Ke presenter le ha re ko re la o tla o ke wele moya. Ke go ke tswang teng ke kwatile ke diang. Ha o tla mmamela champion, o tla bona o tshega o sa isina go tshega. O tsa mokwena. Za champion. Ya no ini living mo sa kopana nkulego. Yo! Go o no Yo! go tla tsheka ba ka tse clip tsa bona ba le elite. E ka ba ka tse clip. Mokwena. Sheba. Champion Samlilo Nkululeko. Mlozana na dula mo asa khone lo bala le ditaba next atse doctor ke nna ene tabela bala ditaba le Robert wa ke na khona. Akho champion ba bolaile Mlozana itse lo bala ditaba. Ke diseo. Ai. Ya no we thank God. Yeah. Ka nete mamilo ka ratang ke santse ke tshekere lang le ntse di tshedisi ya mamilo ka ratang. Again when happened to ekinana batho ba santse re thuto yona ndata. We need to celebrate maphelo a rona re ntse re phela again. Kore se ka ra tima monyetlo phela. Because when you sit down o check gore letsatsi le o champion a hlokalang ka when le bagamatolong a mpontsha video ya hatlo ya hatlo botshabelo ne the happiness ana le o yona o happiness ya yona hatlo la tlo botshabelo a poster are thank you botshabelo batho ba botshabelo in ka ntutlo fela tsele. Now e bontsha gore bophelo ba rona bo bogutshonyane mamela ka ratang. That is why ke santse ke batla go bua mantswana mamela ka ratang. Batho ba ntseng ba phela, let us try to minimize the frustration. Ke ne ke jwetsa batho ke re ke today team yanka ke ne ke ba sherela lentswe la ntatemdimo ke re happiness outla le frustration ke di enemy batho bana ba utlwana. When you allow frustration to dominate your life, like aba una le happiness e teng ka mo wena maro ke kwa e utlwa hona le ba o bale ntho John chapter 17 verse number 13 mo mamedi Jesu no le mantso a buang a re batho bana ke ba file thabo re fue happiness. Now that is why ke batla go jwetsa that's why ke sa khone ba ya so se talman le mang ke a so se tele batho ba thabileng because of batho ba thabileng o tloa ho bona o ntso thabile. Champion it was one of the people ba neng o ka tloa ho yena o ntso thabile ne ke tloa ke thabileng a ke ba champion ka phone ne ke tseba. So now here's the thing momamedi when you read John chapter 17 verse number 35 morana Jesu bua ka happiness mo o re file thabo e gapatsa yang ne a qetile re lefatsa a le re batle le re hloile. So ke batla re mo mamedi ka ratang we need to learn from champion. That boy even if anana ma challenges but moshimano eno wa ka yena ke mmita moshimano wa ka le ka ntshwara le mamedi because ona it was my boy ne ke mo bitsa boy ne ke bitsa boy okay. So ke batla re mo mamedi we need to celebrate our life mamedi and minimize the frustration stop for the frustration tsa rona mathata I mean attention because honestly was not batho ba banga ba thaba next champion o hlokaetse a thabile ngwana wa batho a thabile a le monate. So le ka yona eno ntse ke mo respecta because champion o ne a sa itime monyetla o taba ne ke mo bitse o le ke Frida a ke go pula doctor yo ndana yetsa champion mame me re ka ke ai we se bana ba ngwa mpho a tsore mai ka mpho mare e le re o letsetse wena fela mo ka paisi go sa sound a bubulela sound bana ba ngwa ra batem ntho ke rata ke happiness mo mamedi a re thabe lona ba tla dula le ntse le hloname o thole le sa thaba le sa etsa bophelo ba motho bo bogutshwanyana bophelo ba motho bo bogutshwanyana mpotsa go kwa ke tla gopolo ka motlang o tsamaile so dio November ne ba tsena mo ne re tshutse tuputsena tso tshwantse re tlo di leleka ka letswaki timo ngwane o ke stupuse last tag ha se ba tlo dira mabitli because a phela mnate le ke shini jolo ko ha shile ko la batla o tla di yona ba tla mo to sa le bona sa ne jolo re la mantswa o fafatsa ka letswa tuputsena tso thola di serious tse o jwa shile ba le serious mo re dlale mo mamedi le ne le tshula falletse mo o tlo ba stupuse kwatile mo so hana o dula dingalong kona South Park o tlo re tina location mo re tla khalmela ka letswa re na le matswa ya di jarta re tla emisa ka ntle o tla ema ka ntle o no
kena dijareteng tsa rona And you know, doctor, today ke kopane le ntate champion for the first time. Are wa tseba ke moruti. Are motho na ke moruti ona ke. Everywhere you go, are motho a so ha motho kwa modimo. Are hlompha motho. O bua ntate champion. Are ke thuto ke rutile bana ba ka everybody ba ka kaofela. Are ba community ba ka o jwetsa hore ne ke ba ruta ntwe. O bua nnete. So I think that's why champion was like that's why the love on Lionel connection because of Tingwana Murutu Umurutu. Yeah, no champion, no. Unbeti stulo kata tile mar no, not now. Amen. Amen. Not now. Namasedi operating na kunyana. Wait. Champion in na. Lona kitibile ka bana. Nale champion kina le buso. Porre we are kena parada ke doctor ko paradisi go gona le ditulo go gona di mete ke mo mete mo le ke se sheba la ke maro no no 7 years from now why not 70 more than 70 7 years from now na champion ya champion du timonate o tlo le bona ntse le fitela ka mane ka mollo no ke take ka spaces ka ka spaces sa bo champion kale re tla ba shaba ntse ba heta Leroy ne ba lwana champion le right ka ta ba chapisi utla champion tsana mo moshonga je chapisi tla ya mo a ba betsa shwa ka ta mo mame ke tila ba tswana le nkulego ha ba tswa go etla bona pekene no di bona pekene ke le go motho bona pekene mo se chapisi go tla go tla ke mo ka ila sa tsa le teng a dula go fise ka utla go go tla bona pekene no se chapisi ya no re le bo modimo champion ka ba sino doctor November ka le tule la le ka seo sa le se unique ana le seo se eno na phokoro and that's le podcast le batho na ba phokoro ba ska style aka mo jetsa ntse sikwe nonsense a champion le phokoro maro smart nice go sa utlwe re phokoro wa phokoro monate hana ka no na le please na gane mo rata ke re dibaki khotso ke ipotsa dibaki ka doctor dibaki na rata champion are mo kwera champion dibaki go khotso dibaki go lo tlepatla ntho ba ikya champion doctor o lo batla ba ikya champion o lo batla ba ikya champion and there can never be someone who has talent any ka batla ka yona re nna ke ka dile there will be no one there will never ever be mo kwera champion again no arna yena never go tana le motho mo tla dibama ba re ke nna aba kore next re tlo ba le yena champion not unless nda tumdi bakare a yetsa ka mohao kapa di presenter tse dintse teng mohlomong tse o di ka kgonang go bona impact ya champion because nete sibila don't want to like mamela karata yes we do have presenters to FM and ba powerful ba good ba jwang mar that man ma be jwa karata ai mukwena ine ra fika radio ne ke tsere mathata wa isa kae o ra se mathata ka rona o se na ke tsona wa isa kae a le teng nya go doctor ka han because le ra o kopana le champion ka tla champions forever smile o tla tsha lwena o tla etsa joke doctor ke ile ka tla mo ke lebetse diary ke ne ke theola Monday Tuesday yona show ya ribue yena ke na Wednesday and Thursday ha ke fitla mona ke fitla champion a na lutsika mona diary bitsimo a ke kena ha sa le tlolele diary ha mpona monyako fela a re ba bashimana ba ke ba rudileng radio ke bana ba ke mo mpatla doctor so le se ke tsaba loke ha ke bula me fela tla dula mo arki bua monna o fitletse batho ba rona le bo roy mfumele bo doctor se ke ya champion itse khonne gamane a re bua tla re rute radio bura rute o tla ka jeno o se funa ke bo mamang ke ro a mara ka rona tsema ka ke nnete doctor ka ke nnete ka champion ona le motlhane le roy a se ko ene ke qala o etsa radio ke le mong tla le roy a se ko next catches ka me tolo dia a champion to a re genya music utsa o tsinyamo a re advertise ka 20% a di bya madi ka line a tseketa 20% ke 22 say a re dira radio ai ka bana flow wa dla ha ke shabana go kona to 12 ke bana ha ka re ka chaisana ke bo champion ele Monday doctor ga ba le roy ka bana o tshodi dilo tsa di baba la sa di mar champion a dira flow what's man to mo be eke batla baba me di ba itsebe wena mo pause ke gore sometimes
le hoja le fule le se monate but sometimes ntate we need to thank God ka batho ba tshwana le bo champion ba medi wa ka rata se ke bua le wena getlo lena re tshwanela o le ba modimo ka batho ba tshwana le bo champion hobane you know why ke tshwetsa le mamedi re buile ka purpose or I believe so much or champion came for a purpose and he did not fail ntate modimo ka purpose ntate modimo na mo file yo ke hlalosa ne ke qala but you know why ke re so re le beng ntate modimo hape as much re ka ra motlela because re ka utwa bohloko ka le fula champion but the reality ko ra re tse bo jana ana phela ho no tlo qeteletsa feletse kae because ona le batho ntate ba qalang hantle mara ntate ba qetelang ise ke soro sebedisa lentswe lena la Sesotho ise le matlakala ko ro so sna letho lo ka le tholang ho yena hona le batho ntate ba o tlo thola gore ba phela lefatsheng but there is nothing o thola rena na le talente o na le gift o na le emotion o na le dintho tsotlhe batho la o ka ya ho yena ke sefate sa ne se tshwana ka tshepo Jesu na hana ro tla thola something ka fitla thola sefate se se sna letho there are people ba jwalo ntate lefatsheng ne ba o tla thola re ba lose focus hona le bontate ba mametseng as we speak ntate wa bona re ba ka champion hona le bontate ba o le basadi ba bona ke bua letho ka ntate no ntsa phela o nkutlwe hona le bana ba ke ba bua letho ka bontate bona ba ntse ba phela Jesu ha ya sefateng sa ntate aya ka you will swear so we thank God to about tempe and then qualify ya bophelo ka tsela e kwetseng ka yona le ho ja se monate but we thank God because qetelong ya qetelo ha re sa bua ka lefumara file ya bophelo re le bontate modimo re be tempe o swele ntse re mo respect o hloka itse sorry mo mamedi o hloka itse ntse re mo respect antsa le purpose nya ntate modimo hore na he una etsa dintho ntse ding ona mo re kenang hore na kae mohlomong ba bang ba motseba jwang rona re bua ye re tsebang ena ona mo re kenang teng re le ba modimo hlemona diamond nna ke morata mamedi wa ka ratang ke ntse ke morata le ona jwang Dr. Witsi khona something ene ha ile ntena mona ke tlo ya champion ke tla be qala lo complain ma bitle ke tlepele wa itse Dr. khona le nyewe tsa go bua eng ka mentat ha o re khona le mosadi o motla ba re ai bai o teng mare go ntse go tshwana hona le bontate ba jwana gore o teng mare go re utlele mosadi wa teng a dutse go di phapong kapa go kae go dilo tsa di vibe tsa di eng mme motonna mo a mama ha re mo ha bai ha gona motho go gona ha ona batho go tlu ha o tla monna o teng ha re wai o sample ka ke why o re mere ma le bo dithaka tsa bo champion no ya no dutse sofeng ha tsebe le ntatantsa re konje baba be ke bona phi o shapwe ke nyawo ke la bona motho dutse sofeng ntsa botsa ntata ye baba ano bona o mammo we asa tla itse tata ke ba doctor mo shapile nyawo asa tsa tsebe ntata e bila ntsa re o lady kana le ntata ne ke mo bona ka ora lo o dikuta voice note e ba pala re bueng go ntha a tsubile re hallucinate re Jesu tlamona Jesu ba ka bula hlamo one minute Jesu tlamona Jesu ba hlamo a kona o tsubile ona le thaka tsa champion tatetse le no ba re mametse ba banga bana direction ba tsa etse champion ene we sa kre champion le hoja a enele young but una santsa uno mona re bophelo ba una le price una bona because una ni commitment eng le ha ine moduba ona tla gotla ona mfona doctor no be mo so but aba gutla ba kwele thulele ya ke go ba bua ka tsatsilele o tsaya clarity doctor la le champion be re lutsa malapa le di relationship tsa batho so mama le o bone motlane rena re lutsa ntho tsa malapa re batho ba phone yes I remember wa champion ba phone ai o phone wa ai mara re a bua le sa champion o tsi o re doctor ke wa la peka na phone
kapona fulle kapona rumetse Something like that, so champion o mbotsa a ke motsa ke re champion so le ne re tlo etsa so ara doctor na activist for bond ke re ke champion a ke nna next na bekgetho because re lutsa bala ne tlo tshwarela re lutsa Mamedi, but to the Takata champion, I so wish Leluna lisanse lipila exista the fatinen is I so wish e currently ka identify purpose ya lona lefatsheng ona la pina yengwe na ana nruta na doctor ko kurute yo a letsa di piano le ne kala o lutla tsona ne ha ke le ntlo mane tse ke potsa bara kana champion na letsa ke batla ke lebetse ke batla ne ke na no tata tlo dlala today and I asa batla ni sa doctor ko utlisa yona ke batla o itse be pina ena ntate ka nnete no re le ba modimo man a nna Mamedi ke ne ba modimo ka champion a re le ba modimo ke sure ba Mamedi ke sure ka nnete una le ba understand gore tshwantse re celebrate more than o complain en ye ngwa tswa maphosa re skena lwana le ntate modimo ka dintho tse ding mo Mamedi dintho tse ding re skena lwana le ntate modimo ska nna wa tsikisa ntate modimo eng he knows everything and it wasn't ntate modimo tse bantho a yetsang tate modimo ene di qeto tsa ntate modimo le hoja re ke ra di understand about dinepaetse mo Mamedi dinepaetse modimo bible e tshotjwa re ha se modimo ya etsang phoso se motho gore aka etsa phoso ka aka itshola modimo se modimo ya itshola nka pa etsa ntho a ba rona ke ntse ntho ro so di qeto tsa ntate modimo dinepaetse so as much ke ne ke bolela le Bogamatolong today ke re ona le scripture sexa se le ba bukeng ya di Proverbs chapter 21 ke sa re ke verse 30 kapa 21 28 kapa 30 Mamedi ere ha o kelello kapa bohlale kapa morero tse ka phetalang ha modimo sa di rata. Now when something is etsahala ha hona letho maphosa le mo Mamedi e etsalang tate modimo sa ibone but ha I kwell he knows why he's got a purpose he knows why tate modimo wa tseba tate modimo ifana rata ka ba protect le champion but for the fact or mo kwelle he knows why he had a purpose he knows champion kila mkelwa koloi bana ba chance bana le chance ya re ba mo bulai but God are not now the purpose is so free so mo Mamedi wa ka ratang we need to celebrate bophelo ba champion because qetelong ya qetelo hanta te modimo yana a itse ye rona re boma Proverbs chapter 21 verse number 30 le ka ishema Mamedi wa ka ratang Proverbs chapter 21 verse number 30 le ka isheba so ke re boma champion re mo celebrate Mamedi wa ka ratang kana na re ngwana by two yes wow. You can believe we confirm again that right to dance wow wa ke khamba ba bona ke banana ka ba okay wala sibone ke ngwanana no la hla am poster doctor tla bua nini una I'm so young oh yes ke a hopola no le bona ka nnete ke a hopola le ke hopola no kule ka mo kedeletse champion uta ngoli ne wa kenela la smart man ba sa champion uta champion na ngoli on tatwa man moye lozana wa bathiba a go ntatwa mang o mkananyana champion a go a na ngwana sa tlatsa ka papa o butwa mkare yeah no bana le legato leo yeah you could feel the love in mana le yone yeah no na ntate re le banta te modimo nna ke tla dula ntse ke tsho ke le banta te modimo na Mamedi ene yene qeta mo ibo ba Mamedi ba se ba nkanyana hore ha ona motho ya tsebang hore champion ho jana modimo ile mo boloka bona go fella kae because but re achieved but ba gona go purpose nya ndimo Bible e re mo Mamedi wa karata who First King chapter 3 date modimo fihla mpotsa Solomon o batla go yetsetseng Solomon a re mphe bohlale date modimo o mo fa o mo blella le reking or okay ke tlo fa bohlale once if o ka boloka lentswe la ka wa tsama ditseleng tsa ntata o da fita modimo blessa Solomon ka everything but don't go just Solomon tshila a lahlile ntate modimo Solomon ha bala marena pele chapter 11 Solomon tshila lahlile ntate modimo a sa tlwile ntate modimo a sa tlwile
again ke ene qeta go ya kana hore ona le batho ba phelang but they don't exist abayo ona le bontate ba re mametseng abayo o teng ka tlong fela mosadi le bana ba bona ka washino rona le ntate ka bo takala itseng mang ka pexe tse pedi bo bo ibile bo fanye wa trote tsa hlabang na bomme wana bo a etsa washini ka enda pene ya pura pero ka di graduation enda pene ka re di graduation e ka rena le sunroof ke da bona dikoletse na le sunroof anda pene se mena le bana ba tsebeng tate na le bontate ba re le a sa tsa mosadi yana le bana ro ba padisa ngwana o tla motshosa ka di face ngwana ba be le di feet ka mokgwele bontate ba sa tsebe lo bapala lo etsa ngwana o kodise ngwana o mo ise odimo o no mo bitse puntse no na le bontate ba serious koro serious o re bina o bapala ka face o fumana a ntse etsa tshela ngwaneng a ntse o mo ngwana ka di face wala ba le di face so ona le batho ona le batho ya ka re ga bayo mamedi abayo mix abayo so champion ena bunyane rutlile monate wa champion a rutlisa monate ene take rata all over champion ona se ntwe na fela radio mo bathong all over champion ona le jwa everywhere ona le jwa lo mkwena champion happiness ya mo first stage arenke mo mamedi rata stage doctor we khawkhile doctor we se batla go leboga ha ke tsena fa a mo ya kono le go tlase especially now that ha re tlamole ga o palela re ha re timele bone le tuang ka 6 ha ke tla mo le bone go re mo ya ka ga le go tlase go re bona ba le ha ke simna thulaganyo ya mshola ba ka mamela recording go tloa ke simune mo ya kono le go tlase but just is out there doctor I'm pele sentle wa tsona tlhola ke reng wena maphosa ke re a re se ke ra hlokahalang le batho ba hlokaetseng as much rutla bohloko ka batho ba hlokaetseng ba re ba lutseng but a re se ke ra hlokahalang le bona ma ruena o ntse o phela na le batho ba hlokahalang le batho o thole ka morali fula mmao until today o ibile o lebetse re wena wa phela because pelo ya hao mohlamme wa wana tunya le bitleng ha isa le kena ona le batho le today ona le batho tsoka ba right because mohla o no tunya mtatwa ile bitleng ha isa le yena pelo ya hae le kelo la dipart le kenya le bitla ba so be right now who useless again hore ntate modimo wena o fe grace ya bophelo but o qetile wena bo nkile bophelo ba bo kentse le bitleng le motho a hlokaetse so as much really happy I mean really bohloko but mo mamedi we need to ana hona le ntho a ke tsebe ba tla mpha monyetla hona le scripture se ke se ratang mo joba bua mantswana a re ntate modimo nang ka dimile mme o buetse o latile ha ke ne ke ruta ntho ne le funa mme monga ke mambikane ke re ho bona ke re tatswantseng ke ratang jobo o buile mantswana ha bana ba ha qeta utlwa bana ba hae ba hlokaetse but di powerful le di eng ha ka bua mantswana mar o buile hore ntate modimo nang ka dimile o buetse o latile now when you sit down we check jobo na tseba dintho tseo o di fuang ke modimo le tseo a di ka dingweng ke modimo mpa ko pa ke peta doctor jobo una tseba dintho tseo modimo mo fileng tsona re betsa hae le tseo ntate modimo a mo ka dimeng tsona and re na le dintho tseo modimo re ka dimang tsona tseo a sa re feng tsona can I go deep ampo re na le dintho modimo ka o fa ntwe ya hao we own ke ya hao modimo ka o fa koloi ke ya hao modimo ka o fa everything ke ya hao but ntho modimo ke ke wa fa yona ke motho that is why ho sna any company e re ke ra reng ha motho a qakile a iso yona lo lokiso there is no company there is no factory there is no manufacture when koloi e itseng e robe iso abo yona mo yentsweng teng e nngwe ya robe ile yetso abo yona but motho to show that re motho ana mohlang ile motho wa motho kwa modimo that is why motho lokiswa ke modimo that is why bophelo ba motho bo tshintshwa ke modimo because ke yena monga ke yena dealership
ke yena manufacturer so re ka dingwa batho momamedi bamamedi ba tshwantse ba understand it re ka dingwa batho because batho bona modimo ka o fanga o fe tšhelete mara modimo ha fetla motho wa o kadima ya tla nako ya tla mma that when you drive a company car, it's a company car like about comfortable. I see how ki company car. Monga ona kana ba tlana. So re tshwana le batho ba re ka dingwe modimo re ka dimme. That is why re tshwantse we must enjoy our life and then re qetile re etse impact maphelo ga batho because ba bang re tletse into you. Re tletse into momamedi. Bona doctor, one thing metsi ke bua le mo batho. There's a guy who ntwatse thata o mphile ke re mo gane ke re. Wa bona once wa tlhaloganya your purpose on this life. You ka bona tlo phela a happy life. Yeah. Because you know o tletse e. Yeah. Wa itse o batla mo botshelo ba kwa. You know your purpose. Champion ona ke ona sna ntwe motlamong ra ka commit. Because he was young. Yes. King Twenega etsa champion I commit. But when we check motho tswana le champion a batla lenyalo a dutse a ba le mme ba le bana ka age ya champion, then you can see what this person ona le vision ka bophelo ba hae. Na le vision. So people they need to understand re ka dingwe mamedi wa ka rata ona re ka dimme modimo champion. Re mo tsekisa jwang ha monga company a batla kholo ya hae. Re mo tsekisa jwang. Ke bona melaetsa doctor ba re imposal Dr. November ke le mametse ke ka modina weng ke tshepo tswai ba re ntse ba re reditse doctor molaetsa mongwe wa re life is not about steps you take but footprints you leave. Footprints you leave behind. Wow. Doctor wo ne message kore ba re footprints you leave behind. Wow. Lulama ka le boghaitse dia ka what a powerful message. Very powerful. Very powerful. Very powerful doctor. Very powerful. Yes, nka tsamaya. Mare, se se tlo sala ke di footprints. Yes. And udi sile mokwe. Udi sile. Oh, kore di doctor di voice note di message. Khona wa voice note 3 minutes. Ko 3 minutes ke pina ela itlhele so champion ka ba mo boleletse. Ko tla le go shika tepele. Re kuto voice note doctor. Hello doctor. Doctor ke kopa thuso doctor ke na le bathata mosebetsing. All right doctor, re tla mo tshwara go tshwara go thoko ka go voice le tengoti. Dumela ntate Masakwane. Moruti Masakwane ta tloga tsena le wena moruti wa motefela. Tla re bone fale ai mona tso lo no motelle ya manna tla ke bona. Na ke na tso jole a ke na Dr. Masakwane wa Paramose. So dale le nna ke go apara am go tswa go apara mosmaro wa ha motelle le man motelle fihla mataqaila ne list wa ka ona list ama account ole mama Ko le tse motefela na tsero a bohanya nna ke feditse di voice note di message di tla ne di balwa kana go etse ya bona boritse motefela mo tsela ka moso ka ura ya ntla ko civic theater 1 o'clock ka mosho civic theater memorial service wa Mokwena champion mme ntla tsotlhe tse ding di tla buiwa tsa phitlo di tla buiwa ko civic theater ka mora ga memorial service. Dr. November, thank you papa ke le bogetse thulaganya go mpeng no le nna ke a le bona batho ba ska ba ya le Mokwena champion Mokwena ena o yentse role ya hae rona go re sa lentse re batla tsa rona and then a re qetile a re mo feletseng re se ke ra ya le yena le ba ileng le batswadi ba bona ba fitseng gore ka mora gore a hlokalwe ke mme wa hae kapa ke ntate wa hae so be right bo mamela ka rata by doing that you are not aware gore o shwele le yena jwa and it is not wrong. I mean it is not right o re ibe jwa le hlokaetse le motho ya o dutse le motho ya hlokaetseng wena o decide ka bophelo ba o lo bokinya le bitle le yena. It is not right. That is why mamelo ka rata we need to heal and then artotile and move on. Ke yona ntho important ya o qetela mo mamelo ka rata gore a ke batlo bua le shona kere a re enjoy maphelo a rona so la ka ntate modimo sa re ka dimme bophelo. Let us enjoy our life jwale ka Mokwena champion and enjoy everywhere mo mamelo ka rata o mosebetsing enjoy. It doesn't matter the quality tsa o le ya frustrated so enjoy. You know hlala ke re Satan o sebetsa ka Google. Satan before attack motho wa o Google a tsime weakness ya ke ha ka mo khotla o tla o khotla mono me every time momamedi
o tla go gotla mono so batho ba ithuteng ntho gore let us enjoy Mamedi wa ka ratang because yena motho re mo celebrate o na enjoy ke sure ho ja nona le mong ya hlokayetseng nka be champion a bua e ka be a kore a ka ba montshitse gore o ka ba champion a kwetse le qeba le nka ba le kwetse so le rona a re etse ntho champion ana tlo yetsa ho rona ho jana tsa phela ka nnete re le banta te modimo moya wa champion ro bona ka khotso and then it's just that ke tshwantse ke mo batlele dintho di headset o tshwantse lo DJ ya floko e nna le champion a re fitla on tate modimo a mo pele tla re doctor tle re lwena motlhanna ko ya baby le le tsora Jesu re ga program sa se go le bulela ntate go re mo champion o le piano doctor re go le bulela ntate champion o tshwantse lo DJ ya rona re batlo fitla le godimo le bodutu ha re le mang ha ba no sa le tsima pion champion o tshwantse go yetsa mane doctor today's show was because it was more about therapy go no re bankanya yes re tla bankanya relationship manyalo but today re bankanya moya o tlwe motlhoko o baya sentle know your purpose in this life can need that know your purpose no but what be purpose ya bona can need because ke yona e ka etsa ngore ntate modimo be le hlakoreng lao especially when ile purpose ntate modimo always ntate modimo tla ba le hlakoreng la batho ba leng ba servant purpose ya hae Dr. Salitin Dr. Salitin William Pa Mukotla pola nana bua ka yone a re tla go bona like eting ke lamba fela ka hlokana kona tso be ke apere short pele ke lo isa Durban ka pa Cape Town ko mara jora ke re tsabo le tsetsa bo because le a kopa o re ka re so mpele ke tla re mo se ke sena WhatsApp re tswa mo ke doctor and wa bona ke le ntse di doctor ke kopa hana ka dikitsiso batla kopana lona kae Mamedi ke tenye ka phase 6 o kala matisa phase 3 ka phase 7 bo re felo ya kerekeng ya Dr. November phase 6 o ka re kerekeng ya Dr. November kala matisa phase 3 phase 7 and then o bo tla bona kala o bo re driver o ya kerekeng ya Dr. November ka tenteng o re ka tenteng e senga mkhukung ka tenteng wena Mamedi ka ratang then batla o thula tere ke na ka sonta ka 10 then ka then a o qetile Mamedi fu driver ka go le driver ka re khrotshle o fita limo mo lo fite mo Greek pele nyano tla bona structure se se lo ka lefte mo Mamedi re hona mono o tla re thola mono wena Mamedi ka thela tloko ka la bohlano like a Friday man mo ki tsa skete sa se se khutshanyana Mamedi se smart se sa tshwane le sa Dr. Mosekwa Mamedi ka rata the right pick in the toilet doctor in the toilet okay Monday final ya manda Monday 6 o'clock okay then we go setting ko re ki pi I want you doctor ke potsa re ba phosa e be ba pholosa ba tla re because role model ya ka pe ke Dr. Moseleko ko ne ke tsho fela tabele ba ka e doctor ke re role model ya ka ye Moseleko plus minus no ba ka Marto ke tseba gore Moseleko ke role model ya batho ba ngata le bontate ba thotse Mamedi nomoro tsa ka ke 073 202 9079 ke repeat Mamedi 073 202 9079 ke tsaka Mamedi personal number tsaka Dr. Mosekwa ke yo sa le teng Doctor ke yo sa le teng ke mpho a re wena role model ya hao ke Moseleko a se ke la sa fuda pele donc mpho tsa re wena o apara diket okay ke mo khalmela ke no sa hao se decent se stele Asisa Dr. November sa breakdown sa
Sorry, tempter. Or leader. Temptation. Asisale mwele. Mwele. Utata kile mwele. Na nteribu woman. Role model yao asim seleko. Wala usebeti. Ake mrata. Yo. No. Dr. November. Yo mama mele munaho are. Dr. November. Ilahao. Okay. Role model yao kima Dr. Maseko. Kimseleko. Mseleko kana nala basadi ba bakae do. 5. Wa tseba ne? Ntho ena o mmamele. Ne? Akatsho. Most of men they have more than one wives, but privately so. So if we face the reality, every man is a polygamist. Is a polygamist secretly so. But the is open. And officially, legally, webona. And before ata consultations. Yes. Marogra other guys on more than 10. If we face the reality. Yeah, no, that yeah, is true. if we face the reality. So into e1 gore re lwantsha ntho tse ding ne mare ka mo wa itsudutsing o karolo ya yona o party ya what I canceling Dr. Tlari ba batla kasi mo tsa FM o karolo ya yona ntwe exactly o ilwantsha marophatla ya yona o e bona ntwe. Thank you so much, guys. Nse ke bolela mpokere go flo go ifihile. Nne ke tlo le lebo officially because le buile radio ngore le tlo isa on floor. Yeah. Ke jale ke tsaba lo disclose gore ke buka cost. Okay. Bompo batho ba runa man. Thank you so much. No. Madam Speaker, First Lady. Lebo you deserve that. Wow. Ona le tse di nako ngwe go honora motho go bua ka motho. Batho nga taba yetse ntwe. Because of pride and whatever. If a man has been good and has worked, remela ashwe pile. Re be re lo yema go hlontsha hao. Rella novi this, novi that. Go hla le ba no ba fodisa cancer. Go hla le ona re what king re ne re shwa. O tsotso sa motho hospital. Ko re le file tse o di lebetse. Mara how do you are no more. So far to the flowers and appeal. And yeah, this man for many years, more than 30 years, we knew if we talk about Bloom, yeah, you understand. But then he worked. For an example, let's make example. Every church in Moblom in Alibana Bahai. So now that shows you he's the father. He's no longer a prophet of Mama. He's the father of the city. So really, thank you so much. Yeah, we appreciate. You know, for the first time, Juka Mutu ang Onara on air. Yeah. Most about 20 months bang. Yeah. What about criticize about I'm coming to your church. I'm going to give you something just to appreciate you. And let me tell you something. I did not ask anything. But it came radio. I feel about Kito honor and no kill. And there was to honor Unasa battle favor. Officially, Kilisi, who got to Dr. Masakanote. Get a right on her to show us about the Utame, get removed 2 minutes. What it's about clinics. No, thank you so much. No. Honoring a person, Ali Apela. Yeah. That the night color. All right. I don't want to like you, but I'm Mamedi, but I'm Miss Calabon. No. Or Mutam honor straight as a potolo. Yeah. Thank you so much. No. Yeah, no, so it's a challenge banemba. Okay. Yeah.
it has to be a challenge, because if they are not aware, I'm going to steal all the blessings assigned to them spiritually. So ki challenge ya bana ba hae. They must be spiritually smart and retrieve that. There's a sermon for sermon ya Sunday. I'm telling you, they must be spiritually smart. I'm telling you, hawaka fosa le hlohonolo ne la hore o check ke tlo fa example. Most of people now ba ilor ba receive mehlolo ba thusa la kereke nyao. It's no longer your imminent bana ba hao. Ke batho ba chakang ba tswang outside other towns. You know what? Ba outclassile moya kore ba qualifyile moya wa go tlwaela. Ha tla motho tla le ready ke lo nka ntho yaka. O lo setsa tla re no, my father understand. That's the problem. Hona le kotsi o tlwaeleng. Hona le kotsi. Because o tlwaeleng o creator o fetwa ke dintho tsene tshwantse di o thuse. O ntso le teng di tla be di tlola o tla di stranger di dinga dintho tseo. Mare lona le sa bona re etsala. Because we so bana ba bana le sekoloto se seholo. Se seholo. Kore no tshwantse ho tswa mona. Ba o mametseng bana ba ba o kopa di account number. Tonight ke went to Ntate November Go deep, one to mamel. We don't multiply bana ba modimo. We don't multiply because we are not ready to be broken by God. That's where it's a multiply. That's where it's a succeed. We are not ready to be broken by God. Mar we are ready to broke ki bo machonisa. We are broken ki dikoloto. We are broken ko kadima di chelete kai michini wangutwa. The policy they are a breaker, debit order. Iblaite in a. Mare, when we have to come to a place of being broken by God, ra resista, ra siya, ene kimori losing blessing. You'll never be blessed until you are ready to be broken by God. Why? Utla oranges, bar tsurgetla, are le tswering, are 5 loaves, 2 fishes. Arkisakwan. Utla eri he broke the bread. Ne? Hafeta, he blessed it. And it multiplied. So you need to be ready to be broken in order to multiply. So until brokenness forget about the blessing. Okay, ke bo multiply. Bana ba modimo re sa tlhole re itlwella re rojo ke modimo. Itlwello rojo ke modimo. Ha ke ntsha Audi. Ke fana ka Audi. Ke na le backup gore X5 teng. That's not giving. Only security. Mari giving almost usina backup plan B. Yano ki mo trusta modimo of provision. Because after mo kinsa 10 rand tabo roto ba bana ka osa. Ne? Ha ke na yone ka osa. Kore ke etsa ke fa modimo stress sa hore a iponela osa ni bana ba o etsala. There's no plan B. Bana ba o nta tshwantse ba o founele no o tswa. Ba re ntata re rojo ke modimo. Finish and clear. Arlo roba. Sermon ya Sunday kiro. Ke sermon ya Sunday. Ai. Ke sermon ya Sunday. Ba ibile ba mame. Thank you. No ba mame. Uri some FM. Ga isi. Legas. Doctor, bless you. Thank you so much. Thank you so much. Yo. Recover. Mutimalo bless. Amen. Let him be Thank you so much. Yo, hey, pharmacist guy. Glory. Thank you. All right.